Pa loke ta Serlimar, ta tin un moshon ku ta pidi pa e rapòrt, e onderzoek ku ami a inisiá huntu e tempu ku Serlimar 2 aña pasá, ku te ainda nos no a wak e rapòrt aki. E moshon ta pidi pa e rapòrt aki keda kla, kual riba su mes mi ta di akuerdo kuné, nos frakshon tambe ke wak e rapòrt kon el a finalisá, pero loke nan a hinka den e moshon aki, tur e puntonan di konsiderashon, hopi di nan no ta korekto òf inkompleto. I mi ta kere ta hopi importante pa subrayá ku tin hopi kos ku a sosodé den Serlimar ku no ta kuadra, ku no ta korekto i ku asta tin kasonan ku a sosodé ku ta kontra lei, kontra proseduranan, etsetera. Mi ta kere tur e puntonan aki mi a splika nan vários bes kaba den pasado i p'esei mes, mirando e konsiderashonnan no ta ta kompleto i no korekto, i mi ta kere asta tin puntonan aden ku mester hopi mas ampliá i spliká pa kon grave nan ta den transkurso di aña, ku nos a vota kontra esaki, dus pasobra no ta ta informashon den dje no ta ta kuadra. Tambe mi por bisa ku en general pues nos a asistí n'e begroting aki, el nivel di debate den parlamento di parti nos frakshon ta ta na nivel. Nos di mas no ta bai den lodo, nos no ta ofendé hende, nos ta bisa kon a manera nan ta. Si tin algu mester wòrdu bisá, ta wòrdu bisá manera ke ta. Pero sa ripará ku minister president i tambe vooral minister di Finansas, nan tur dos tin manera un hobby ku kada bes ku nan bin parlamento, esei ta bira nan speeltuin pa henter dia bai tira palabra, zundra hende, insultá hende, bully hende, atachá muy en partikular nos komo hende muhé eiden, pasobra kada bes ta Aquanet, ta ami, ta Mervin, ta Gerlin, nos tur ta haña di tur sort di insulto, asta insinuashonnan ku no ta kuadra at all. I ora ku e ministernan ta na palabra, bo no por bai sinta onderbreek nan, dus bo tin ku laga nan kabi papia pa bo bai reakshoná, i e tempu ku nos tin ta limitá i nos ta us'é pa kuestioná gobièrnu. I kiko nos a wak ayera? Un minister president ku a bin den e sala aki ta kere ku e por call out kosnan riba parlamentarionan, puntra nos kosnan ku e ta haña ku nos tin ku kontest'é, ku ta nèt al rebes. Segun nos reglamento di òrdu, ku e voorzitter di Staten no ta mantené su mes na dje, e mester a par'é. Mester a bis'é, Abo no tin nada di puntra di un parlamentario. Parlamentarionan ta hasi bo pregunta pa kontrolá bo maneho. Anto henter e anochi el a bai den un ambiente basta bo por bisa ku insulto, i ora ku e reunion a terminá, asta koalishon ta haña ku nan tin kos di selebrá. Mi no sa kiko tin pa selebrá, pasobra e situashon na Aruba ta hopi serio. Hendenan ta sinti, ya, preisnan ta haltu den supermerkado, hendenan ta sinti doló ku e resibonan di awa i koriente, tarifanan ku a oumentá, i asina mas insertidumbrenan ku nan ta sinti, belastingnan ku nan ta bai wòrdu heklap mas kuné den e tempu nos dilanti, ke men ami no ta wak motibu pa tin un selebrashon awor aki despues ku e presupuesto aki a wòrdu aprobá dor di koalishon.